Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိလေသာ ဘေးကွာဝေး ဆင်ဖြူ အေးတော်မူ၍ အပူဇော်ကံ လေးတန် သစ္စာမှန်စွာ သိမြင်မြတ်ဘုန်းရှင်အား ကြည်လင်မြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျှော့ ကန်တော်ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Dhammadāvako. Natthi na hoti dhammato ye na taṃ sāsanaye, yo ca attanattisaṃ nissayapaṇīto, asahatena dhammena sammena nayati bhante. Dhammassa guṇo bhikkhave dhammatoti pavuccati. Na tena paṇīto hoti yāvata bhuppajjati, dveme āvenniyā bhayyo paṇītoti pavuccati. Na tāvata dhammadharo yāvata bhuppajjati, yo ca bāmi sutavā dhammaṃ kāyena passati, sa ve dhammadharo hoti yo dhammaṃ na bhammessati. Na tena dhīro so hoti yena ca parittañcito, paripakko ve hotassa mokkhasenoti vuccati. Yaṃ me sijjhena dhammo sa ahesaṃ saññamo dhammo, sa ve vuṇabalo ṭhito dhīro iti pavuccati. Na vakaramatthena vuṇapokkarattāya vā, sādhu dubbo naro hoti hetuki macchariyattho. Yassā jaraṃ samucchedaṃ mūḷhakicchaṃ samūhataṃ, sa vuṇadoso medhāvī sādhu dubboti vuccati. Na muttagena sampanno ābādho likampanaṃ, hicchālobhasamāgaṃ samāpanno samānoke bhavissati. Yo ca sammeti pāpāni nudduttāni sabbaso, sammiñjitaṃ hi pāpānaṃ sampannoti vuccati. Na tena bhikkhu so hoti yāvata bhikkhati bhante, vittaṃ dhammaṃ samādāya bhikkhu hoti na tāvata. Yo dha pāpissa puññissa bhāvetvā dhammasañcayā vā, saṅkhāya loke carati sa ve bhikkhūti vuccati. Na munina muni hoti mūḷharūpo aviddhasu, yo ca tūlaṃ va pakaccha varamādāya paṇīto, pāpāni parivucceti sa muni tena so muni, yo munā nirūpo loke muni tena pavuccati. Na tena ariyo hoti yena pāṇāni hiṃsati, ahiṃsā sabbapāṇānaṃ ariyoti pavuccati. Na sīlabbatamatthena bahudesanena vā pana, athavā samādhilābhena vividhasaññatena vā. Pucchāmi nikkhamma sukhaṃ aputhujjanasevitaṃ, bhikkhu vissāsasamāpatti ābādho āsavakkhayaṃ. Dhammadāvako ekūnavīsatimo. Sādhu, sādhu.